Avtomobil transportun milli agentstvosu tiparladı kararı, angısında belli olêr pasajir götürmeklerin paası. Nicä belli olêr dokumenttän, tariflär sayılêrlar alarak esaba herbir kilometrayı da baalı transportun komfort kategoriyasınnan. Bölä dolay arası gezmeklär için saymak olacek 90 bani kilometraya ikinci komfort kategoriyadan avtobuslara hem 1 ley 3 bani ilk kategoriya için. Ne baalı dolay marşrutları için, burada tarif biraz taa üüsek, 1 ley 2 bani kilometraya ikinci kategoriya için hem 1 ley 15 bani ilk kategoriya için. Dokumenttä belli olêr, ani bu tariflär bir zamankı da bakılaceklar her afta, alarak esaba durumu yakacak panayırında. Kararın kuvedi oldu onun imzalamasından sora martın 27-sindän. Nışannêêrlar, ani taşımakların paalanması olacek devlet bücetinä dä bir yük. Конечно, определённо бьёт, потому что люди не были готовы к повышению такому резкому цен на всё. У нас практически сейчас на всё цены растут, и, соответственно, растут цены и на бензин, на топливо, и поэтому и понимаю и водителей. İnsan diildi hazır bölä paaların kalkmasına, paalar büüyerlär benzinä, yakacaa. Bän şoferleri dä annêêrım, angılar bölä durumdan çıksınnar lääzım. Nicä insan, angısı kullanêr transportu kasabadan çıkmaa deyni, duyêrım problemaları. Şindi grafiä görä transport gezmeer, da taa az oldu. Bizä dä, nicä kullanıcılara, paa kalkması cebä urêr. Раньше ходили, и понятно, что с увеличением цен для нас, как для потребителей, это будет бить по карману очень сильно. Если в Кишинёв ехать, то Eer sölärseydik Kişinöv için, yol edärdi 70 ley, şindi 80-85 ley. Yollar, angıları Komrada yakın küülerä, diil pek kalktılar paada, ama hep okadar cebä urêr. Видите, везде всё повысилось. А что нам делать? Я лично не против. Как бы хотела, чтобы было как по-прежнему, но Ne yapmaa? Şindi hepsinä paalar kalktılar. İsteeriz, paalar eski olsunnar, ama siz paaları tabloda gördünüz mü? Şoferlär ne yapsınnar? Bän onnarı annêêrım, canım acıyêr onnara. İnsan gider dä taa çok harcêêr. Bän gezerim birinci marşrutta, o eder 5 ley, da avşamnen o boş gezer. Nesoy ona fayda? Eer pensionerlär için sölemää, hiç laf yok. Var nasıl sade canımız acısın. Просто то, что так никто за них не думает. Для пенсионеров это очень плохо. Pensionerlär için bu pek prost. Bendä pensiya iki binädän etişmeer. Şoferleri dä var nasıl annamaa, onnar diil kabaatlı. Не виноват. Государство должно какие-то Pensionerlerä lääzım nesoysa yardım olsun, neçinki hepsinä bölä paalar diil yakışıklı. Это по карману. Ну, начнём с того, что этот кризис энергетический, да, на который всё ссылается наше правительство, да? Biz bir krizistän başkasına düşeriz da şindi dä angısı var, o yapılmaa, ama zeetleneriz biz. Normal devletlerdä hem kasabalarda bölä iş var nicä bir aylık bilet alması da onu taa uygun kullanmaa. Kimilär gezmekleri azaldêrlar da en pek üülen tarafı. Ne bu verecek, bilmeerim. Biz istedik kabletmää komentariyaları şoferlerdän, ama onnar istämedilär sölemää. Avtomobil transportun milli agentstvosunun haberlerinä görä, Moldovada her gün üzlän regulär pasajir reys yapılêr, angılar baalêêrlar kasabaları hem küüleri bütün devlettä. Kuvetlär urgulêêrlar, ani bir zamankı tariflär bakılaceklar korumaa deyni balansı pasajirlerin taşımasında hem transport kompaniyaların işin aralarında.